dalam kitab Al-Minahus Saniyah, Syarah Wasaya Al-Matbuliyah, Syekh Abdul Wahab Sya'rani, beliau itu mengatakan, yang artinya bahwa di tengah malam itu panji-panji wilayah, panji-panji kewalian dikibarkan. Dan tidak diangkat seseorang menjadi golongan wali melainkan di tengah malam. Karena itu, kita-kita nang kada wali ini nah, usahakan ai bangun tangah malam, usahakan bangun tangah malam. Sampai-sampai ujar guru di Martapura, kalau kita tu lah kada kawa lagi sembahyang tahajud tangah malam nitu, bangun ja sidin, tatap bangun, angkat tangan, ucapakan amin. Ucapakan amin, amin, amin. Napa arti amin nitu? Kabulakan ya Allah. Doa siapa nang kita aminakan nitu? Doa wali-wali nang sedang beribadah, nang sedang munajat, nang sedang berdoa kepada Allah di waktu itu. Karena akhir malam itu adalah waktunya para wali ketika mereka munajat, berdoa, tadarru kepada Allah. Jadi kita bangun tangah malam, karena ngaran kita urang awam, urang kita nang ini banyak dosa, sehingga dosa-dosa itu nang memasung kita kada kawa bepuat di tangah malam. Walaupun pauduan di kamar, apalagi nang kaya urang bahari nang ka sungai, kada kisah lagi ini nih. Apalagi urang nang bagananang di gunung-gunung nitu, nang banyu tu ngalih nitu. Nah, jadi ka sungai maka banyunya sing dinginan, udaranya dingin. Ya Allah, tatap haja urang tahajud tuh. Kita nang dairah nang kaya ini ya tuh kita kada tahajud, dasar pangulir kita nih. Nah, amun urang-urang wali, ini urang wali pang. Ada nang mulai jam 2 bangun, balantak haja lagi, balantak sampai subuh. Umur jam 2 bangun sudah, sembahyang, bazikir, bersalawat, baca Quran, sampai subuh. Mereka itu sudah asik dengan Allah. Sehingga ujar mereka, tidak kucintai di dunia nang ini nah, tidak kusenangi di dunia nang ini kecuali dua hal. Yang pertama, tahajud di tengah malam. Nang kedua, hadir di majlis ilmu. Dua hal itu nang disenangi oleh urang-urang nang dicintai Allah. Tahajud di tengah malam, mereka asik munajat dengan Allah. Mereka asik berdoa kepada Allah. Dan di situ Allah membukakan pintu-pintu langit. Pintu-pintu langit terbuka di akhir malam itu. Dan Allah berseru, "Hal min sa'ilin fa'utih." Adakah nang minta, kuberi. "Hal min mustaghfirin faghfirulah." Adakah nang minta ampun, aku ampuni. "Hal min taibin fa'atubulah." Adakah nang tobat, aku terima tobatnya. Nah, ini tawaran Allah setiap malam. Tapi sayangnya kita guringan. Kita guringan. Jadi tangah malam tuh waktunya beribadat. Nabi itu beribadat sampai bangkak batis sidin daripada kalalawasan badiri ketika tahajud. ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه الضر من ورم. Sampai-sampai Nabi itu bangkak batis karena kuatnya badiri tahajud itu. Napa ayatnya? Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah. Bangkak batis sidin. Karena kekuatan tahajud, lawas badiri. Surahnya Al-Baqarah. Rakaat pertama Al-Baqarah. Rukunya tuh hampir sama lawan membaca Al-Baqarah lawasnya. Mun kita raum tuh. Nah, ini asiknya Rasulullah nih lawan Allah Ta'ala sidin. Nah, jadi itu waktu urang-urang mulia. Asik mereka dengan Allah. Amun kita tahu nang kaya ini, tabangunan tangah malam, liwar bahagia hati. Liwar bahagia. Asal marasapi, asal marasaakan di hati. Tangah malam tu leh. Niki ulun bekisah urang lah. Mudahan kaina kita kawa. Kalau kita tuh marasaakan bahwa tangah malam itu waktunya munajat para wali, waktunya urang-urang wali bemesraan dengan Allah. Tangah malam itu waktu Allah membukakan pintu rahmatnya, waktu Allah membukakan pintu kasih sayangnya, waktu di mana Allah membukakan pintu ampunannya. Tangah malam itu waktu di mana Allah membukakan pintu anugerahnya. Dan hanya orang-orang nang dicintainya nang kawa bangun di tangah malam itu untuk baibadat. Ini kisah nang rutin. Amun sakali dua kali bangun, balum masuk lagi nitu. Kaina saminggu parainya, sabulan parainya, lain. Jadi kita tabangunan tangah malam di waktu urang nang kaya itu tadi, liwar bahagianya, liwar gembiranya, liwar basyukurnya, bahkan bisa tatangis karena kahihimungannya nitu. Ini tangah malam tuh, samuaan wali munajat lawan Allah Ta'ala. Samuaan wali bemesraan dengan Allah Ta'ala. Samuaan wali mendapatkan limpahan anugerah dari Allah Ta'ala. Karena memang itu waktunya para wali. Tahu-tahu kita nang kada wali dipanggil oleh Allah, masuk ke hadratnya para wali urang tu sudah. Walaupun nya kada wali, tapi berada di hadratnya para wali-wali. Sehingga nangapa nang Allah limpahkan kepada para wali-wali di saat nang itu, inya dapat jua, walaupun nya kada wali. Nah, ini jar ulun tadi, bila tangah malam tu bendera-bendera kewalian dipasang, bendera-bendera wilayah ditegakkan, bendera-bendera wilayah dikibarkan. Tangah malam nih, saban tangah malam tuh. Artinya, urang nang maamalakan tahajud itu cagaran Allah angkat dia menjadi walinya. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Dan sebahagian malam bangunlah tahajud oleh engkau, wahai kekasihku Muhammad, sebagai tambahan daripada nang wajib. Bagi Rasulullah hukumnya wajib, bagi kita tetap sunat, sunat muakkad. Asa yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda, pasti akan membangkitkan oleh Tuhan engkau, atau pasti akan memberikan kepada engkau oleh Tuhan engkau maqaman mahmuda, makam yang terpuji.